Makna daripada kalam Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Penjelasan tentang niat itu tidak termasuk di bawah usaha, ikhtiar. Penjelasan tentang niat itu tidak termasuk di bawah usaha atau ikhtiar seseorang. Jadi niat itu murni merupakan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam hati seseorang. Yang timbulnya hidayah itu adalah berasal daripada ilmu dan ma'rifat seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang tidak mempunyai ilmu tidak akan mungkin bisa berniat dengan niat yang baik. Orang yang tidak mempunyai ma'rifat tidak akan bisa memperbanyak niat yang baik dalam satu amal perbuatan itu sehingga mendatangkan ganjaran pahala yang banyak. Nah, jadi niat itu adalah merupakan anugerah Allah semata-mata kepada seseorang. Ketahuilah bahwasanya orang bodoh itu mendengar apa yang telah kami sebutkan daripada wasiat. Wasiat artinya pesan. Dengan membaguskan niat dan memperbanyaknya, beserta sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat," hanya saja amal perbuatan itu tergantung niatnya. Nah, orang-orang yang jahil, orang-orang yang bodoh tadi, maka ia mengatakan kepada dirinya ketika ia mengajar atau berdagang atau makan, "Saya berniat bahwa saya mengajar karena Allah," atau "Saya makan karena Allah." Dan ia mengira demikian itu adalah niat. Dan itu sangat jauh. Itu adalah bisikan hati ngarannya. Dan pembicaraan lisan dan pikiran, atau perpindahan dari geritik hati ke geritik hati. Sedangkan niat itu jauh dari semua yang demikian itu. Nah, jadi orang-orang yang belum sampai pahamannya menyangka, mengira bahwa niat itu ia geritik hati. Sahajaku makan untuk memperkuat ibadah karena Allah Ta'ala makan. Dikira itu nang ngaran niat. Sahajaku belajar ilmu agama, misalnya hendak turun di rumah, sahajaku belajar ilmu agama karena Allah Ta'ala. Nah, orang-orang yang jahil tadi menyangka bahwa itu ngarannya adalah niat. Padahal itu bukan niat. Itu ngarannya hanya geritik hati. Itu ngarannya adalah bicara hati. Lain nang ngaran niat. Jadi banyak hadis-hadis yang memuji tentang keutamaan niat, bukan itu nang dimaksud. Misalnya kita ambil minyak harum, sahajaku berminyak harum mengikuti sunnah Rasul. Sahajaku berminyak harum supaya ini, supaya itu. Nah, itu bukan niat ngarannya, itu geritik hati. Dikira, disangka itu niat. Nah, nang ngaran niat tu macam apa? Sesungguhnya niat adalah terbangkitnya jiwa, terdorongnya diri kita nih, terdorong, terarahnya dan kecenderungannya kepada apa yang tampak baginya bahwa padanya tujuannya. Ada kalanya di waktu sekarang dan ada kalanya di waktu mendatang. Nah, jadi niat itu adalah durungan hati. Dari durungan hati itu tergerak anggota untuk berbuat sesuatu yang ingin dicapai oleh hati tadi. Itu ngarannya niat. Umpamanya kawan kita ada nukar kendaraan. Mbah kita melihat, oh, kawan nukar kendaraan. Lihati katuju. Ku handak nukar ha kina kendaraan kaya kawanku nitu. Nah, itu niat ngarannya. Itu nang ngaran niat. Imbah kita melihat kendaraan ampun kawan, terdurung hati handak nukar sama inya. Berarti niat kita nukar kendaraan tu menyamai kawan. Nah, itu ngaran niat. Kawan nukar pakaian bagus, nukar baju bagus. Di mana ikam nukar baju ni? Di toko anu. Berapa harganya? Sekian ribu. Oh, bagusnya leh. Dalam hati nih bagusnya, wah, handak nukar ha kina kaya ini jua. Nah, tu niat ngarannya. Itu nang ngaran niat. Bukan kena handak mamakai baju, sahajaku babaju karena Allah, lain itu nang ngaran niat di sini. Durungan hati dari awal itu ngarannya adalah niat. Misalnya kita mendengar ada berita atau kisah di situ nyaman makan. Di warung itu nyaman satinya, nyaman supnya, nyaman apanya. Mendengar kisah orang nyaman-nyaman tadi, bah, ku handak merasai ha kina kaya apa garang nyamannya. Nah, itu iya niatnya ngarannya. Niatnya handak merasai kaya apa nyamannya. Kayaknya sampai di warung misalnya, sahajaku makan karena Allah, kada mau nitu. Mulai rumah niatnya handak merasai tadi. Nah, niat mulai rumah nitu nang iya. Nang sudah sampai di hadapan makanan kena sahajaku makan untuk ini, itu ngarannya bisikan hati, lain niat. Niat tu dorongan nang mendorong kita untuk melakukan sesuatu, itu nang dimaksud di sini. Dan kecenderungan itu apabila tidak ada, maka tidak mungkin membuatnya. Dan kecenderungan itu apabila tidak ada, maka tidak mungkin membuatnya dan mengusahakannya dengan semata-mata kehendak. Bahkan demikian itu seperti perkataan orang yang kenyang, "Saya berniat bahwa saya menginginkan makanan dan cenderung kepadanya." Atau perkataan orang yang kosong, arti kosong ini nang hatinya kada mencintai apa-apa. Ujarnya, "Saya berniat bahwa saya rindu kepada si pulan dan mencintainya dengan mengagungkannya dengan hatiku," maka demikian itu adalah mustahil. Jadi niat itu datangnya pasti imbah ilmu, imbah fikir. Dari ilmu dan pikir itu datang hidayah Allah kepada kita. Makanya dalam banyak hadis diriwayatkan bahwa ada umatku, jar Nabi kita, yang matinya ditilam, matinya di ranjang, tapi dia di akhirat kaina dibangkit sebagai syahid. Kenapa bisa demikian? Karena dia punya niat yang benar, ingin jadi syahid. Nah, apakah kita kaya apa caranya berniat supaya kita handak mati syahid nitu? Kada akan bisa kita berniat handak mati syahid kalau kada ada ilmunya. Tapi ilmu dahulu. Begitu kita baca ilmu, kita baca buku atau mendengar pengajian bahwa orang syahid itu matinya selamat dari siksa kubur. Orang syahid itu matinya adalah masuk surga tanpa hisab. Orang syahid itu matinya adalah segala-galanya mudah. Orang syahid itu akan selalu bertemu dengan Allah. Orang yang syahid itu akan dikelilingi oleh para malaikat. Lalu kita kapingin mendengar cerita-cerita syahid itu. Dari kapingin itu lalu handak timbul, bah, jakanya ada perang aku ni mati syahid ha, biar ha. Nah, tu niat ngarannya. Jadi kada kawa niat itu kalau kada dasar ilmu dahulu. Kita kada tahu tentang si pulan, si pulan. Si pulan tuh kaya apa orangnya, kaya apa bentuknya, kaya apa dirinya, kita kada tahu. Kawalah kita di hati baniat handak mencintai inya? Kada kawa. Karena kita kada tahu siapa si pulan itu. Nah. Bahkan tidak ada jalan kepada berusaha memalingkan hati kepada sesuatu dan kecenderungannya kepadanya dan terarahnya ke arahnya kecuali dengan mengusahakan sebab-sebabnya. Nah, usahakan dulu sebab-sebabnya. Demikian itu termasuk apa yang kadang-kadang ia mampu atasnya dan kadang tidak mampu atasnya. Terkadang kita menghasilkan sebab itu kawa, terkadang kada kawa. Sesungguhnya jiwa itu dapat terbangkit kepada perbuatan karena memenuhi panggilan maksud yang menjadi pendorong yang cucuk bagi hati, lagi sesuai baginya. Sesungguhnya jiwa itu dapat terbangkit kepada perbuatan karena memenuhi panggilan maksud yang menjadi pendorong yang cucuk bagi hati, lagi sesuai baginya. Kaya makan umpamanya. Makan itu maksudnya adalah kenyang. Tujuan makan itu adalah kenyang. Nah, kanapa terbangkit hati kita untuk melakukan makan? Karena tujuannya adalah kenyang itu. Nah, kenyang itulah jadi pendorong kita makan. Kenyang itulah jadi pendorong kita makan. Selama manusia tidak berkeyakinan bahwa maksudnya itu tergantung dengan sesuatu perbuatan, maka maksudnya tidak terarah ke arahnya. Selama kita kada yakin bahwa makan itu kanyang, kita kada makan. Nah, kita tuh kada yakin, cuman makan ini kanyang, umpamanya kita kada makan. Kenapa kita hakun balapa-lapa ka situ kamari? Karena kita yakin bila makan itu kanyang. Demikian itu termasuk apa yang tidak mampu menurut keyakinan pada setiap waktu. Nah, keyakinan berbeda-beda antara manusia terhadap apa yang dimaksud oleh satu perbuatan. Seseorang ini mungkin kaini keyakinannya, saikung ini kaitu keyakinannya, kada sama. Apabila ia berkeyakinan, maka sesungguhnya hati dapat terarah. Apabila ia kosong lagi tidak dipalingkan daripadanya dengan sesuatu maksud yang menyibukkan yang lebih kuat daripadanya. Demikian itu tidak mungkin pada setiap waktu. Nah, jadi ini jelas bahwa niat itu datangnya satu niat di luar kemampuan manusia. Niat itu semata-mata ada datangnya merupakan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendorong-pendorong dan yang memalingkan itu mempunyai sebab-sebab yang banyak, di mana dengannya ia berkumpul. Dan demikian itu berbeda-beda menurut orang per orang, menurut hal ihwal dan menurut amal perbuatan. Apabila hawa nafsu syahwat perkawinan kuat umpamanya, dan ia tidak mengiktikadkan maksud yang benar tentang anak pada agama dan dunia, maka tidak memungkinkan akan dia untuk bersetubuh dengan niat anak. Nah, orang handak kawin. Handak kawin tu apa tujuannya? Handak meluluskan hawa nafsunya. Nah, lalu inya cari bini kawin. Karena nafsunya sudah handak kawin. Nah, begitu inya mangumpuli bininya, kawalah inya baniat mangumpuli bini ini supaya dapat tujuan anak nang saleh, supaya tujuan memperbanyak umat Nabi Muhammad, kada kawa. Masa haja aku mangumpuli biniku supaya dapat anak nang saleh, maulah kada mau. Karena mulai asal niat mencari bini itu handak menunaikan hawa nafsunya. Nah, jakanya membaca buku, membaca kitab, mendengar ceramah bahwa orang yang mempunyai anak itu, anaknya bila anak yang saleh, yang mendoakan inya ini, ini, ini. Orang yang niatnya untuk memperbanyak umat Nabi Muhammad itu ini, makanya ini baik kawin aku nah. Nah, itu niatnya ngarannya. Itu nang ngaran niat. Bahkan tidak mungkin melainkan atas niat memenuhi nafsu syahwat, karena niat adalah memenuhi panggilan pendorong dan tidak ada pendorong selain nafsu syahwat. Lalu bagaimana ia berniat baik? Kada kawa baik niatnya. Nah, jadi kalau sudah inya membaca banyak hadis, mendengar banyak hadis Nabi, misalnya, "An-nikah sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni," ujar Nabi kita, "Nikah itu sunnahku, siapa yang tidak senang dengan sunnahku berarti bukan golonganku." Ujar Nabi kita, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah." Barang siapa yang nikah karena Allah atau menikahkan orang karena Allah, maka dia berhak menyandang wilayah daripada Allah. Ujar Nabi, "Tanakahu taktsuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyamah." Nikahlah kamu, ujar Nabi, niscaya kamu akan menjadi banyak. Aku akan berbangga dengan kamu terhadap umat-umat yang lain pada hari kiamat. Nah, ujar Nabi, "Kullu amal ibni Adam yanqati'." Tiap-tiap amal manusia terputus, illa salasun, kecuali tiga. Waladun salih yad'u lah, anak salih yang mendoakan. Nah, mendengar hadis-hadis seperti itu, timbul keinginan, "Oh, kayak ini aku baik kawin. Supaya aku dapat fadilat ini, dapat," lalu mencari bini. Nah, itu ngarannya niat, itu yang dimaksud dengan niat. Itu niat nang baik. Apabila tidak kuat dalam hatinya bahwa mendirikan sunnah nikah karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu besar keutamaannya, maka ia tidak mungkin berniat dengan nikah akan mengikuti sunnah. Bila tidak kuat dalam hatinya bahwa mendirikan sunnah nikah karena mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu besar keutamaannya, maka ia tidak mungkin berniat dengan nikah akan mengikuti sunnah. Kecuali hanya bahwa ia berkata dengan lisannya dan hatinya, itu adalah perkataan semata-mata, bukan niat. Jadi niat itu mesti mengakui dahulu, mesti ada ilmu, mesti ada pengakuan bahwa fadilatnya sangat besar, keutamaannya sangat besar, lalu tergerak hatinya untuk melakukan itu. Nah, itu ngarannya adalah niat. Jalan usaha memperoleh niat ini, nah, kayak apa cara untuk memperoleh niat? Umpamanya adalah bahwa ia menguatkan imannya. Menguatkan iman. Menguatkan imannya dengan agama pertama-tama. Dan ia menguatkan imannya dengan besarnya pahala orang yang berusaha memperbanyak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ia menolak dari dirinya semua hal yang melarikan dari anak, daripada beratnya ungkus, lamanya kepayahan, dan lainnya. Nang bertentangan lawan menghasilkan anak itu mesti ditulak. Artinya aku ni kawin tujuannya karena mendengar hadis Nabi, Nabi akan bangga di hari kiamat banyak umat sidin daripada umat yang lain-lainnya. Jadi aku kawin ini tujuannya untuk memperbanyak umat Nabi Muhammad. Nah, kaina kawin, imbah kawin jangan masuk KB. Kada sesuai ngarannya lawan niat. Niatnya memperbanyak umat Nabi Muhammad. Nah, jadi orang nang menggunakan alat-alat KB ini tuh kada kawa inya bersetubuh niat sahaja aku memperbanyak umat, kada kawa. Kenapa? Karena inya menggunakan hal-hal yang bertentangan lawan nang diniatkannya itu. Nah, maka apabila ia berbuat demikian, maka kadang-kadang terbangkit hatinya, keinginannya kepada menghasilkan anak karena pahala. Lalu keinginan itu menggerakkannya dan anggota badannya bergerak untuk melaksanakan akad nikah. Apabila terbangkit kemampuan yang menggerakkan kepada lisan dengan menerima akad karena taat kepada pendorong ini yang kuat atas hati, niscaya ia berniat ngarannya. Kalau tidak demikian, maka apa yang memampukannya pada dirinya dan mengulang-ulanginya pada hatinya dari maksud anak adalah bisikan syaitan dan igauan haja ngarannya. Macam Junaid Al-Baghdadi rahimahullah disebutkan dalam manakib beliau. Beliau, Junaid Al-Baghdadi, mempunyai usaha, mempunyai toko di pasar. Walaupun sidin kada bedagang nang kaya orang bedagang, kada. Cuma ada punya toko di pasar dan sidin kadang-kadang buka toko, kadang-kadang tutup. Nah, kanapa pian maka bausaha? Ujar sidin, semata-mata aku hanya hendak mendapatkan hadis Nabi yang berbunyi, "At-tajirus saduq yuhsyaru ma'as siddiqin yaumal qiyamah." Nah, pedagang-pedagang yang jujur, pedagang-pedagang yang benar itu pada hari kiamat kaina akan dihalau beserta orang-orang siddiqin. Nah, mendengar itu hadis Nabi, lalu terbuka hati untuk jadi pedagang yang jujur. Lalu sidin bedagang. Nah, itu ngarannya adalah niat. Nah, itu nang ngaran niat. Karena inilah segolongan orang salaf enggan dari sejumlah perbuatan taat karena niat tidak hadir kepada mereka, dan mereka berkata, "Niat tidak hadir akan kami." Sehingga Ibnu Sirin tidak mengerjakan salat jenazah atas Al-Hasanul Basri, dan ia berkata, "Tidak hadir kepadaku niat." Hasanul Basri, imam besar, tokoh tabi'in, wafat. Di situ ada jua ulama besar Ibnu Sirin. Ibnu Sirin kada umpat menyambahyangakan jenazah Hasanul Basri. Takuni orang, "Kanapa pian kada umpat sembahyang jenazah?" "Aku di sini belum ada niat lagi." Niatnya belum ada, nangapa niatku ke situ? Nah, karena niat tuh kada kawa diulah-ulah saurang. Niat tuh mesti langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niatku belum ada. Amun niatnya, "Mun aku kada turun, kada nyaman kaina disambat tutul." Nah, itu nang kada nyaman, nang kada baik kaina. Jadi menghindari niat-niat nang seperti itu, menunggu niat dari Allah. Sebagian mereka memanggil istrinya dan ia menyisir rambutnya agar bawalah kemari sisir. Ini orang mengiau bini, "Ambilakan pang suroi." Maka istrinya berkata, "Apakah saya bawakan dengan cermin?" Ceraminnya pang, jar nang bini. Lalu orang itu diam, kada menyahut. Kada menyahut. Lalu orang itu diam sesaat. Kemudian berkata, "Ya, bawa ceraminnya jua." Lalu ditanyakan kepadanya tentang demikian. "Kenapa pian ini lambatnya menyahut?" Jar ulun, "Ceraminnya bawaakan kah jua," jar nang bini. "Lambatnya pang pian menyahut, nangapa garang?" Maka ia menjawab, "Saya mempunyai niat pada sisir, dan niat tidak hadir kepadaku mengenai cermin tadi. Lalu saya berhenti sehingga niat itu disediakan oleh Allah Ta'ala." Nah, menunggu beceramin itu nang apa dulu niatnya, mengambil ceramin itu. Sudah ada niatnya, nah hanyar minta ambilakan cermin tadi. Hammad bin Sulaiman meninggal dunia dan ia adalah salah seorang ulama Kufah. Lalu dikatakan kepada As-Sauri, "Apakah kamu tidak menghadiri jenazahnya?" Maka ia menjawab, Sufyan Sauri menjawab, "Jikalau saya mempunyai niat, niscaya saya berbuat." Salah seorang dari mereka apabila ditanya tentang sesuatu amal kebajikan, maka ia menjawab, "Kalau Allah Ta'ala memberi rezeki niat kepadaku, maka saya perbuat." Taus, salah seorang ulama besar, aulia Allah, Taus tidak berbicara kecuali dengan niat. Dan ia diminta agar berbicara, maka ia tidak berbicara. Suruh orang ceramah, kada hakun ceramah. Dan ia tidak diminta berbicara, kada disuruh ceramah, ceramah. Maka ia mulai berbicara. Lalu ditanyakan kepadanya tentang demikian. Kenapa pian diminta orang ceramah, kada hakun ceramah? Kada disuruh-suruh, tang ada ceramahnya. Maka ia menjawab, "Apakah kamu suka bahwa saya berbicara tanpa niat? Apabila hadir kepadaku niat, maka saya perbuat." Diceritakan bahwa Daud ibnul Muhabbar ketika mengarang Kitabul Aqli, maka Ahmad bin Hambal mendatanginya. Lalu ia meminta kitab tersebut daripadanya. Maka Ahmad melihat satu halaman pada kitab tersebut. Kemudian ia Ahmad mengembalikannya. Maka ia Daud berkata, "Apa yang terjadi padamu, hai Ahmad?" Ia Ahmad berkata, "Pada sanad-sanad yang daif, padanya sanad-sanad yang daif. Ini kitab karangan ikam nini, sanadnya banyak nang daif-daif." Lalu Daud berkata kepada Ahmad, "Saya tidak meriwayatkannya atas sanad-sanad. Kitab ni kukarang bukan memandang sanad-sanadnya. Lalu saya lihat padanya dengan ain hadis. Sesungguhnya saya memandang padanya dengan ain amal, jika saya memperoleh manfaat." Nah, ini kitab aku niatnya mengarang untuk manfaat, bukan untuk mencari sanad-sanad yang kuat. Nah, Ahmad berkata, "Maka kembalikanlah kitab itu padaku, sehingga saya memandang padanya dengan mata yang kamu pakai memandang." Lalu Ahmad mengambilnya, dan ia berdiam di sisinya dalam waktu yang lama. Kemudian ia berkata, "Mudah-mudahan Allah membalasmu dengan kebaikan. Saya telah memperoleh manfaat dengannya." Nah, jadi kitab nang dikarang dengan niat bahwa kitab ini agar bermanfaat, orang nang melihat pun akan bisa mengambil manfaat daripada kitab itu. Dikatakan kepada Taus, "Berdoalah untuk kami." Ujar orang lawan Taus, "Doaakan pang kami." Lalu ia berkata, "Sehingga saya dapatkan niat baginya." Menunggu niat dahulu, hanyar mendoakan. Napa garang niatnya mendoakan orang itu? Sebagian mereka berkata, "Saya berada dalam mencari niat untuk menjenguk seseorang sejak 1 bulan, lalu tidak sah niat itu bagiku sesudahnya." Ada kawan datang di situ nah, handak mailangi, handak banar mailangi, cuman niatnya kadada. Sabulan sudah mahadang niatnya kada sing datangan lagi. Nangapa niatnya ke situ? Sedangkan niat tu kada kawa diulah-ulah tadi, menunggu datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa bin Katsir berkata, "Saya berjalan beserta Maimun bin Mihran. Lalu ia, si Maimun tadi, sampai ke pintu rumahnya. Maka saya pulang," ujar Isa bin Katsir tadi. Maka anaknya bertanya, anaknya Maimun, "Apakah kamu tidak menghidangkan makanan malam baginya?" Jadi anak Maimun tuh, tamu pian tuh kada disurungi makanan kah? Maimun menjawab, "Itu tidak termasuk dari niatku. Aku tadi niat ka sini membawa inya ke rumah aja, kada berniat menyurungi inya makanan. Itu tidak termasuk dari niatku." Dan inilah karena sesungguhnya niat itu mengikuti pandangan. Lalu apabila pandangan berubah, maka niat juga berubah. Dan mereka tidak menganggap bahwa mereka berbuat sesuatu amal kecuali dengan niat. Karena tahunya mereka bahwa niat itu rohnya amal. Dan bahwa amal tanpa niat yang benar adalah riya dan memberatkan diri, dan itu adalah sebab dimurkai, bukan sebab pendekatan. Nah, kalau kita beramal niatnya kada bujur, itu ngarannya adalah riya. Bukan mendekatkan diri kepada Allah, tapi justru mendatangkan kemurkaan Allah. Jadi lebih baik kita kada menyurungi tamu makanan daripada kita menyurungi niatnya kada baik. Kedua rugi. Rugi menyurungi makanan, dosanya dapat. Dan mereka tahu bahwa niat bukanlah perkataan orang yang berkata dengan lisannya, "Saya berniat," bukan itu. Tetapi niat itu adalah terbangkitnya hati yang berlaku seperti berlakunya futuh dari Allah Ta'ala. Maka futuh itu kadang-kadang mudah pada sebagian waktu dan kadang-kadang sulit pada sebagian waktu yang lain. Nah, jadi kada gampang maulah amal perbuatan itu menjadi ikhlas. Kada gampang maulah perbuatan yang mubah menjadi bernilai ibadah. Kalau perbuatan ibadah menjadi maksiat, nyaman diulah. Perbuatan mubah menjadi dosa, nyaman ulahannya. Tapi kalau perbuatan yang boleh supaya jadi pahala, itu memerlukan niat. Sedangkan mendapatkan niat itu memerlukan ilmu dan ma'rifat dahulu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang barang siapa yang kuat dalam hatinya adalah urusan agama. Nah, kalau orang itu hatinya sudah berisi dengan urusan-urusan agama, maka dipermudah atasnya pada kebanyakan hal mendatangkan niat bagi kebaikan-kebaikan. Karenanya banyak tahu. Nah, orang yang hatinya banyak mempunyai ilmu-ilmu agama, inya banyak tahu tentang fadilah-fadilah, keutamaan-keutamaan amal. Lalu itu mempermudah datangnya niat yang baik. Kalau ilmu agama kada banyak inya beisi, ilmu agama kada banyak di dalam hatinya, kaya apa caranya untuk mendatangkan niat nang baik dalam hati itu? Kada kawa. Barang siapa yang kuat dalam hatinya adalah urusan agama, maka dipermudah atasnya pada kebanyakan hal mendatangkan niat bagi kebaikan-kebaikan. Karena sesungguhnya hatinya itu condong kepada pokok kebaikan. Nah, orang yang hatinya sudah penuh dengan agama, hatinya sudah arahnya arah kepada kebaikan. Lalu ia terbangkit menurut kebiasaan kepada perincian-perinciannya. Kita tahu bahwa niat orang makan macam ini, macam ini, macam ini, macam ini. Niat orang bersedekah sampai 20 macam niatnya lebih. Nah, kenapa tahu niat itu? Karena mereka asalnya mengetahui tentang keutamaan-keutamaan sedekah. Akhirnya mereka kumpulkan niatnya jadi sekian banyak. Mun kita kada tahu, kawa beniat nang kaya itu, kada tahu. Kita kada tahu umpamanya sadakah itu menolak kejahatan. Kawalah kita meniatakan saja aku bersedekah untuk menolak, kada kawa karena kada tahu. Nah. Dan barang siapa condong hatinya kepada dunia dan itu kuat atasnya, maka tidak mudah baginya yang demikian itu. Orang yang hatinya dipenuhi dengan urusan-urusan duniawi, sulit untuk mendatangkan niat yang baik. Bahkan demikian itu tidak mudah baginya dalam melaksanakan kewajiban-kewajiban. Jangankan maulah nang mubah, nang boleh jadi bapahala, nang melaksanakan nang wajib pun sulit inya melaksanakan niat nang baik apabila hatinya dipenuhi dengan urusan-urusan duniawi. Apalagi maulah nang boleh jadi bapahala. Nang wajib lagi supaya bujur, ya tu ngalih inya. Bahkan demikian itu tidak mudah baginya dalam melaksanakan kewajiban-kewajiban kecuali dengan usaha yang sungguh-sungguh. Dan puncaknya adalah bahwa ia ingat mengingat neraka. Nah, tu banar lagi tujuannya. Kenapa aku sembahyang ini nah? Karena aku mun kada sembahyang, aku kada wani masuk neraka kena matinya. Lalu tagarak hati handak sembahyang. Kaya itu pang maka. Dan memperingatkan dirinya akan siksanya atau kenikmatan surga dan menggemarkan dirinya padanya. Nah, itu niat-niat yang dipakai untuk menggerakkan kepada memperbuat nang wajib, menjauhi nang haram. Maka kadang-kadang terbangkit baginya pendorong yang lemah. Tahu ai bahwa memperbuat nini neraka. Satu, memperbuat ini supan ganal. Nah, kadang-kadang nang timbul justru supan ganalnya nitu, nah, nerakanya halus. Orang kada wani mancuntan. Kenapa? Mungkin satu masuk neraka, dua masuk penjara, tiga taka surat kabar supan. Nang ganal justru masuk penjara nitu nang takutan inya, supannya nang takutan inya, nerakanya kada seberapa takutan. Nah, maka kadang-kadang terbangkit baginya pendorong yang lemah. Pendorong yang lemah. Maka adalah pahalanya menurut kadar keinginan dan niatnya. Maka pahalanya menurut kadar keinginan dan niatnya. Inya berbuat nang kaya ini. Terdorong napa? Inya melakukan ini pahalanya ada. Dipuji urang ada. Disanjung urang ada. Nah, terkadang nang ganal dalam pikirannya itu adalah memikirkan sanjungan urang itu yang penting. Yang penting pujian urang, pahala nomor dua. Kalau aku bersedekah, misalnya berwakaf 10 juta, diumumkan, nah pahalanya ada. Dan aku dipuji urang. Dan aku disanjung urang. Aku dicap urang sebagai urang nang penyumbang, nang sosial. Nah, macam-macam niatnya. Terkadang nang niat pahala tu jadi halus. Nang ganal dalam hatinya, dorongannya justru karena mencari pujian-pujian tadi. Nah, maka adalah pahalanya itu menurut kadar keinginan dan niatnya itu. Adapun taat atas niat mengagungkan Allah Ta'ala karena berhaknya untuk ditaati dan disembah, maka demikian itu tidak mudah bagi orang yang gemar pada dunia. Kada mudah. Orang nang gemar kepada dunia, sembahyangnya itu karena menjunjung perintah Allah, tu ngalih. Orang yang gemar kepada dunia, inya mengeluarkan zakat karena menjunjung perintah Allah, tu sulit. Beniat macam itu, paling-paling takutan kalau masuk neraka, munnya kada. Takutan kena usahanya bangkrut kah, habis berkahnya kah. Nah, bagi orang-orang yang sudah hatinya gemar kepada dunia itu, melaksanakan nang wajib tu niat menjunjung perintah Allah tu pun ngalih sudah nitu. Apalagi maulah pekerjaan nang boleh-boleh supaya jadi ibadah, maginnya ngalih lagi. Nah, kalau hati-hati mereka sudah digemari oleh, dipenuhi oleh gemar kepada dunia. Adapun taat atas niat mengagungkan Allah Ta'ala karena berhaknya untuk ditaati dan disembah, maka demikian itu tidak mudah bagi orang yang gemar pada dunia. Kada mudah. Dan ini adalah niat yang mulia dan tertinggi. Orang sembahyang bisa tujuannya karena menjunjung perintah Allah. Orang sembahyang tujuannya bisa mengharapkan surga Allah. Orang sembahyang tujuannya bisa takutan masuk neraka. Nah, untuk mencapai niat nang menjunjung tu saling ngalihan bagi orang-orang nang cinta kepada dunia. Dan ini adalah niat yang mulia dan tertinggi. Dan sedikit di atas hamparan bumi orang yang memahaminya, lebih-lebih orang yang mengerjakannya itu. Nah, jadi artinya bahwa pengertian niat itu adalah dorongan nang membuat kita bergerak, dorongan nang membuat kita memakai, dorongan nang membuat kita membeli, dorongan nang membuat kita meninggalkan, dorongan nang memperbuat kita melakukan, itu adalah niat. Masalah nang handak berbuat itu kaina kita hadirkan kembali, sahaja aku berbuat untuk ini, untuk ini. Itu hanya sekedar untuk menghadirkan niat-niat nang telah lalu. Andai kata ini kada dibaca pun kada jadi masalah, karena sudah ada terdahulu sebelumnya niat nang kuat di dalam hatinya.